Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Basyukur kito kapado Allah, basalawat kito kapado Nabi. Allah Ta'ala kayo sungguah, Allah Ta'ala bana nan manggarakkan. Kiniko basuo kito baliak di dalam grup Saluang Rabab Pitunang. Basyukur kito kapado Allah nan lah mambari rahmat dan karunia-Nyo kapado kito basamo. Kapado dunsanak nan jauah di rantau, kapado kami grup Saluang Rabab Pitunang, mako sawajibnyo lah kito mangucapkan puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ndak karano rahmat Allah, yaitu barupo rahmat kasihatan, mungkin ndak bisa kito basobok baliak. Maubek hati nan rindu, maubek ati nan sadang mamang, pado dunsanak nan jauah di rantau ataupun nan di kampuang. Basalawat kito kapado Nabi, Nabi Muhammad pangkuan alam, Nabi Muhammad junjungan umat Islam, nan alah mambawa umatnyo dari lembah kagelapan, dari maso jahiliah, dari maso nan indak bermartabat, kapado maso nan berilmu, kapado maso nan bermartabat, dengan mambawa ajaran dinul Islam seperti yang kito rasakan saat sekarang ini. Allah yang Maha Pengasih, ndak ado bapiliah-piliah kasiah dari sana. Allah Maha Panyayang, ndak ado bapiliah-piliah kasih sayang. Allah pangasiah jo panyayang, sayangnyo indak tabilang. Sanak pandanga kasadolahnyo. Talatak puntiang dulu, Mak, di bawah kiliran taji. Takalo maso nan dahulu, Mak, tigo limbago kato nan tajadi. Partamo sambah manyambah, kaduo siriah jo pinang, katigo baso jo basi. Sambah manyambah dalam adat, Mak, tali batali undang-undang, tapakai di budi bayi. Kulik manih tabu di bibia, Mak, tapakai di baso basi. Dunsanak pandanga kasadolahnyo, kenapo kito harus mangucapkan puji-pujian sagalo? Karano di Minangkabau memang baitu, dunsanak. Ado papatah mangatokan, dunsanak, si puncak mati tarambau, ka parak mambawo ladiang, taluko pao kaduo. Adat jo sarak di Minangkabau, Mak, sarupo aua dangan tabiang, sanda basanda kaduo. Adat basandi ka sarak, sarak basandi Kitabullah. Walaupun saluang jo rabab pamainan dunia atau pamainan mato, tapi akiraik indak kito lupokan, dunsanak. Dunia iyo, akhirat buliah. Samo sajalan kaduonyo, dunsanak. Baiklah, dunsanak pandanga kasadolahnyo. Ambo Channel Rajo Intan sabagai jurumudi dan juo sabagai padendang mangucapkan salam-salam kapado dunsanak kito nan jauah di rantau, tarutamo kapado anggota grup Saluang Rabab Pitunang, yaitu Uni Noni, Herman Koto nan barado di Jakarta, Dabas, dan juo Pak Herman Syah, kapado Pak Zulkarnain nan barado di Palu, kapado Mak Ketik Manjo Indo, kapado Nur Fialis, kapado Uni Putri Minang, Wodel, Lismarni nan barado di Pakanbaru, kapado Khairul Tanjung, kapado senior kami, yaitu Mak Katik Nazim, Mak Katik nan barado di Bukittinggi, Mak Endah, dan Mak Maswir Lasi nan barado di Bukittinggi. Indak disabuik namo, diimbaukan gala surang-surang, Mak. Mako lah sarangkek papeknyo lah dunsanak kito nan sapagurauan. Kiniko bagurau kito di udaro, dunsanak, tanyo batanyo kasihatan, manyabuik namo di ujuang pantun. Kok ado nan ka bakandak, kandak lagu buliah, tontonlah grup kami, grup Saluang Rabab Pitunang di YouTube, buek di kolom komentar. Kiniko nan ka basaluang adolah Winri Melayu, nan ka badendang adolah ambo Chandra Rajo Intan. Marilah samo-samo kito dangakan, dunsanak, lagu Parasaian Pak Bawang. Tapi sabalum parasaian Pak Bawang, dunsanak, biaso kito tantu mangaji dari alih, kok mambilang tantu iyo dari aso. Kok kito barabab, tantu iyo dimulai dengan sikambang. Kalau basaluang, kito mulai lo jo singgalang. Kiniko kito dangakan sajo dulu rangguik singgalang sajo dulu sabanta. Naknyo sampai ka Gunjai. Samo-samo kito dangakan. Sanak pandanga sagalahnyo, itulah pambukaan lagu Singgalang, Singgalang Induak, parmintaan dari mamak ambo Katik Majuindo nan barado di Padang Panjang. Dan lagu duo, lagu iko pernah juo dimintak oleh Katik Nazim nan barado di Kalimantan. Baliau juo padendang, takana maso bagurau jo baliau, yaitu Uda Katik Nazim, Dacan Martabak Oras. Bagurau kito di udaro, Mak, ka ubek ati nan sadang rindu. Rindu jo kampuang jo alaman. Satinggi-tinggi tabang bangau kumbali ka kubangan juo. Sajauah-jauah dunsanak marantau, pulang tantu ka kampuang. Lah dunsanak nan di rantau, itulah ubek ati nan rindu. Batanang-tanang dunsanak duduak, bialah kami karajo. Lah batahun, Mak, carai di lubuak. Sajuak aia takana. Lagu Singgalang Induak. Ah, itulah dunsanak pandanga kasadonyo. Saketek itu bari baco. Saketek surang. Santano mangaji lah kito mulai dari alif. Santano mangulang lah kito mulai dari aso. Santano basaluang lah kito bukak dengan pambukaan. Kini ko bakandak labiah bakandak, bakandak kapado kami samalam. dunsanak-dunsanak di rantau urang, kampuang halaman dunsanak lahia. Malapasan kangen di kampuang. Jan sampai itu tajadi. Maninjau di lingkuang mimpi, tampak kambali. Di rantau pitih lah sarik, ka pulang nagari lamo. Jan sampai itu nan tajadi. Samantaro lai dunsanak barasaki di rantau urang, kanalah dusun jo nagari, kanalah dunsanak nan sadang susah di kampuang, bangunlah koto jo nagari. Sanak pandanga sadonyo, Abah Singalang, karano ndak ado nan bakandak, kandak dari urang dapua namonyo ko dunsanak. Kini ko, kito cubo malanjuikkan kapado lagu Parasaian. Salamaik Parasain Pak Bawang ko mengisahkan atau historinyo adalah mengisahkan seorang Pak Bawang yang dibuang. Kemudian beliau mengisahkan kisah beliau di waktu pembuangan. Maka terciptalah lagu Parasaian Pak Bawang. Waktu beliau dibuang penjara, hukuman kursi 12 tahun, beliau badendang di dalam penjara. Sehingga lagu ko mengisahkan takana anak nan ditinggakan. Manyampang sansaro baliau di dalam pambuangan. Antah ka sansai anak jaman kini. Pandang anak ditangisi, mako baliau dilakekkan silang dibaolah ka penjara. Dan di dalam kisah ko, baliau mengisahkan lagu di dalam pantun katigo, yaitu, manyampang baliau mati di dalam tasi, hubungan baiak. Lah maratok bak si anak, si Apak Bawang, kini ratok baibo. Itulah ratok baliau di dalam maso di pambuangan. Itu pantun baliau, pantun nan kali ampek. Nan kadang Raso Sanak pandanga kasadolahnyo, itulah lagu Parasai Pak Bawang, Paratok Pak Bawang, maso di pambuangan, waktu baliau di dalam panjaro. Kini kami tuangkan baliak di dalam lagu Parasaian Pak Bawang. Mudah-mudahan sanak nan jauah di rantau ataupun nan barado di kampuang halaman, bisa takana baliak dengan urang nan mandendangkan lagu iko adalah lagu iko didendangkan partamo mamak kami Sawir Sutan Mudo, adalah almarhum. Semoga baliau tenang di alam sana. Dan semoga penggemar-penggemar baliau tetap Saketek kito bari bacacah, sabanyak kito bari baunjuak. Pintak buliah kandak lah balaku, pintak dunsanak kami nan jauah di rantau lah kami palakukan. Hanyo sakianlah dari kami, grup Saluang Rabab Pitunang. Semoga hiburan ko bisa manjadi hiburan kapado dunsanak nan ado di kampuang ataupun nan ado di rantau. Bukan ko sarok-sarok sajo. Sarok ko ado silaro, sapu kan harus. Bukan ko kami ka maratok-ratok sajo. Isuak ko ado Baiklah, dunsanak pandanga sadolahnyo. Hanyo sakian dari ambo, kok ado salah didanga atau khilaf bakhilafan, tasingguang dunsanak dek kanai atau tadingui dunsanak. Pado cakah jo kaik, atau jo lambang. Tolonglah ambo minta ampun kapado dunsanak. Akhir kato, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.